anda UPA. UPA ncho monene buye chama ya UPA. Na ene atoja uteni Matiang'i atende robo president. Mwaigure. Abagusii bahamo. Tokwanene sauti ya yemo. Na itora anyare gosikwa. Na ende tokora magendero. Tuanjanire. Ntobwate pa election sisato. Aria Siongo. Aria Ekerenyo. Na Nyamaiya. Onsi ntobwate candidates. Bono ga Ekerenyo. Omochiama ni oyo ino muamarara. Ongara. Sari utiabantu ntorega. Oyo nere. Toja kobeka se Ekerenyo. Talibo. Kamuranje moya magoro. Barimo beta Ekerenyo.